pasal thate cholna bung som porkna chu vele ral chinga chuan akut aron phar chuak vuta kanau atoke atokta e khati chin kha tokte se tuna jung hei I unaw dik takte kan omta a iming thatlo na khonge ya dar ku pange chuan par achuang don khope ti in ngai thlak nuam lo ati zet dar ku pan achanchin asoi mek chu aron ti top sakta ani maktaka inton fu na chuan dar ku patan van lai tla angmaya a omto na achunga be seina aron siam saka tuna jung ami huat em telaka athinrim na hlo om tak chu lenin a om don naita ama sartu pasal tha panhi tela atana khonu ruat adam chunga atana mi poimo berte ani don ti chu a hrengal chata ani lain awa vaina kong thui to takawanga asil fen drop nak to te chu an laina rukher mai anjinga upabera pasal tha ral chinga hi an khuwa se zol wal upa te point an zaron ania ani jong pasal tha azunga arurume tia an shilfak ani ral chinga hin vandoina hun atong vena sa hleya tun main alal bel lai chu athian pasal thadang te vir ther awangin apem bo san to a he apem bo san tak lal hi khiang sa kholal ngur kaya ania he lal hian a pasal thadang te sual bol na ra ral chinga hi anot chuak ani ral chinga hi athian te hian ramut ni khuwa antluk lo hle thina he aro pui fal riu na hi anni hian lomta ka ruangin erna thinlung an put phata ani la ral rama achero rum thei em maya chuti hun lai chuan awang lai akai chhotir hun lai ani le ta ngala he aming thrazet hi apasal that pui te hian an thup tatlata an salman tela a salman te ngei po bumna nen an chu ta fo mai anni pasal thadang pathum te hi anin tiam rol hle mai sia anni hian an lal hne na po ral chinga midoi zep kan ral norna ala kan tla fe ma tan kho ching ral hlo omna lai tlan chet san ching ti in an hek ta fo maya ral chinga hi amal tan theinan tol wal tela anni hian an thunun min der towa an valu pate po vauna nen an han khal beta ka chuan an kholuya hian ral chinga tan vanpui achimta ani hot mai ral chinga thinrim hian sahuai le ral to ni khuwa kaming an lama ral matonga min chantir thisen thlo nuaya ka be ve point ming that ka hlo nemo konge ral chinga mi hoi sen milul nam tol ngai lo mi hian enge ka ti thei chulal hian ala redon khopalom mo tia in so sa chungin lamzola apem santa heta apem ta po hi ache thale ta hleya he kho hian tuna anaw shoi tak zel zaloi nen hian anin kopta ani lamzola an umla hian sala alanim hleya ama po akum alo puitling chawa alo omna le aro rumna la chu khotual khonai ti benga chuan akaita ma se an khuwa intam lem lo takhian an van duai to an nek ne talo tlat maya an khuwa in sum sari vela tamte hi poiralin an ron run ta thut maya hemi tum hian an lal an tha saka an lal nu pui fanaw te po dam kho chuak tu ma an umlo ral chinga le apasal tha te hian an khuwa an tlan chu san lo thei talova heti chung hian tum thum ngot chu poi ho te hi an chu khana an khomi sala an mantenen an ron kir le na lam khana chuan an lo lam bunta a ma se an ni ui hum zat lek te tan jong poi nam kol sen tak tak kho som don intel khom pasal tha te hi chu nor ne chi rual an ni talova heng an chan khan mun thuma te hian milu lo lanual ma se ral chinga te hi an tol kir le ta ani hein dona hian an pasal tha te an thi fai veka an nautila mi pali bak dam kho chuak an talo heng adam chuak te hi ral chinga hian akoi liam hloma an ni hian lu sei kho then khat belin an pum tram zual no porna tur chu an dab zui veta a heti an han wa bori nu kum aliama hian an chung te jong turin an thok chuak le a an vanei na chuan a pha in ral chinga chung tele zaloi chung tele an thian chung than khatte chu darwong khuwa an loin beng bel alo nia darwong lal zakhwala chu hoi hom takin an bengal thuaya ani point in chuti nak na ka jong in chung te chu in kuta kada ni te se indu ta ka le ka khuwa nge hian ngal ula intan hei munla azaw tok alom mo
pasal tha te me uzong du sakphu inni e tin akwa oma adu thu alo soya ma seral chi ngate ho hian poiram hnaya tolle ri zong tha in an hrelo hleya lalhna hin lu seiram laili lama khom te chu bil andil ta a lalpoin alorem ti saka he khu atanga anin koi chuak le ta hian lal than ranga hi an juk bel fu ta ani an kholal lal than ranga hian pasal tharorum tak tak alo kul sa nuala ma se a pasal tha te jinga pani thang hu ta le ral tu la ti lo pasal thadang pathum te hi chu an kumin alo oi zuai lam deuh hlek to te anni ma se anni pani hian kong engkima pasal tha le tlangwal te an lo lakil ko i ne hleya an nau cher pani ral tu la le thang hu ta te po dai do ni thei khopin an cher chuak thei ani anni ti lo hi rol thar dar khu paterwal mi som don te chu an lo shwal na chho hle mai boka e an hun har satak an palme khun laya ral singa te thian ho an ron lu ta hian lal than rang ale a pasal tha te lom na a siam sak viu mai lal than rang hian a khodai do te zinga anni hi alo chhir maka heti hian lal than rang du sakna no puidomin he kho hian anin beng bel ngeta ani katikan pasal tha ral singa le zaloi te chanchin kan threta a anni pani hi zong har sat nain a shwal chhu to ngei an ma huna an nun na thapa chet lo la fe to anni na hian ati pau kho hleya anni ang bokin an mi ring hriat to azonga an ngai san em dar kupa an han charta hian anni thian dun hi atilom hleya anni thian dun hi dar kupa tenen anin tontlai kan sakhi changa thok anni an sakhi ka na la hian adang an laoma an hriata wangin an chambanga ma se dar kupa an tok ta sia hian an hliam ve nual nen an sarep nen atuka kholam an panjata a ko an kailai hian ni po aniam to hleya an khomi ten dai mun atanga an ni ho ron kai an mu hi chu an phok hra vek mai kan hriat reng tur pakhat chu pi le pu te huna khan hun thim zet chu tumthum lai an toka chu hun thim voi khatna chu poiralin cheural atanga pi pu te an ron thlak tum kha ani khami tum khan poiral wanga thini kherlo po an kalkonga hrichein aman lo thailova mishing te hi zun ek thlikara hian khosak meu chuan zun ek khu a hian ripui abikin ko thalo alo pachuak ma hle alo nia hetiang hri mol hian ngopui noya alal si chi in an mi te an hroilai hian aman hloma soitong kan an zun ek an thla da lo thailo awangin ngopui noya he hri hi thipui an tam hle ani tiang chuan an tum lo na hmuna khomun an sa ma a luphum tala an tam ta hlea abikin tarle no pangte chuan hetiang hri hi an tur zul hle thin an hun thim tho ni na ero thil kaldan adang ta hlea hemi tum hi luseiram an kai nuwa khuwa umta te chunga lo thleng ani engemaw chen chu poi ho te khan an ron nai ta lo hlea an ma ni lampo lusei pasal tha te laka an hluk nu la wangin lusei ho te hi an ron nor zui ngam ta lo ma se heti lusei ho ten khuwa an han sa fel nu an lal tenen lungmuanga an to la hian poi ho te hian kol nam ten hena riam thajok an khom le tatlat maya an ni kol ho te la lusei ho tenen po lo cheng za thin poi ho tenen ngei po tlang khata loi za thin an ni awangin poi ho te tan mel thiat chop an ngai ran lo chutia riam thajok te an nei ta ka chuan lusei ho te ti boi bok chu an rot chuak le a an latila an lian to hlomin an pasal tha tila an ro rum le to hle si chutia lusei ho te runa an ro tha ran le ram te thlenga chu tuma anin rot phur le lai hun chu dar kupa wang lai in her chuak tur hian arun nang ta chi a chu boina nge chu tuna kan soimek pasal tha ral singa te khuwa point an tuar ta kha ania he hun hi pasal tha ral singa hian aman thiam riau maya an khonlui kha poiram shul epa anisia chu mai ba kan chung te an lo tlan lu na khuwa po kha poi ho teram atang hian a hla lo riau ti hi a hai mi lo he angai to na le aram chin hria riau na hian a on tir ta chi renga heti hun lai takhi dar khupa awanga boina lian tham ain mung tran hun kha ani le chi ani ral sing hian dar khupan a chanchin an soilai khan engkim aloman thiam man veka tuna hian poi ho te chu rei rial lovin an ron thok na sadon ti po angai ruat na hian amulo ko vekani he iro pasal tharal sing hian hlaw lo hle thunga
chu jong ai chuan chakua an kho chu san tak te kha angai to na chuan an lian hlom hle ani ral singa te thian dunin an hruai rol thar hleitling zet chuan tualmi te mit ala hlea lal tual an han kai me wa phei chuan in tin kong ka pui chu mai hlir chu anita an ni thian ho eroin malam an hlir ngat hloma lal in chu ding takin an pannal nala lal in an han kai don haya uparwal tlainilum ai an han tok ma sabera an ni hian an lal ro pui tak than ranga ba zara an khu pa puan dur sui chungin ti an lo lakai tui vi vani ral singa lo thlengta chu an lo nui var hloma ral singan abiak ma chuan upa pakhat chuan ekhai kan pasal thate thian ho chu in ron hlotling ti la tu pa hai chi vani su khai kha in bom rang la amom taria vin ka hremaya khi te thau hun ala kai lo nen sadang hial chu in ron phur honga riak ka ngai chu le han tiki kwana upadang te po an lo phul hluta ral singa eroin sakhi ngei an ka thu te an salak chu an ti fu riau thu te su soin anui ve haka upa te chu an dar ku pa chu an enchik ta hleya an jinga pakhat chuan ekhai kha in jinga rol thar kai ti ruwa khau zet chu khoilam khol nge ani chu le amai tlang la tu achun kan thre hleilowa amit menga la rorum na alang ti hreta chuan le karing sul em lo tura kangaye aron ti ve sapa ral chinga chu han khisuka ani te tak done hei ani hi dar khupa ania alo chor chona lam ero inchung luma in beng hril si ni in ka hria e konge lal sa chiela kan da ngal mai angai ta oma kan lal chu biak pala kan ngai ta ome ti lelal in kai trena kai chu arwal hian dar khupa po ahui vuta zaloi point rang takin azuita a mual kil tela an phuruk riau na chuan anor thau phaka lal in an han lu chuan an boruak chu alim om ta hle lal than ranga chu aron dak chu kvuta lal than ranga hi pawalai po la rual chi lo apa lal ngur vuta chuan hun lo taka zan khat mit achin santa ka wanga lala thu zuita ani lal than ranga hian apa thi hi atur em maya apa ai o tu turatan ama ti lo a unau tela khola lal ran bola khosa vek ani to si lal than ranga hian u pathum aneya chungmi te chu tlang phungate ngur dalale nikhu mate anni hian pa ber lal ngur vut thu angin lal ran an bol vek to kan ti to kha anni ho khuwa po hi khote chelo tak anni vekani in puya ero chuan than ranga hian apa lal vuta hi thlopin in pui alu thunga anaw te hi meichi anni hi nula wanglai rual anni in tual thangile ngurji kite anni lo thei lovin pasal thanun angai na ta wanga ram wachal pa ni to sakap thei tak atul huna rammuwa thok chuak le mai thin than ranga hian ramlama thang chu tum takin amalak na chu akalsan angaya apa ai aw nuwa lal ani hi zo takin kumno pangte in achel chhota a alung ero ala leng thin hleya achang phei chuan lal mani se buannel satin kaina anti thin ngopuya te chuan akoi tenen anram chuak fo thin than ranga hian thal chuak po pathum anei ve to a henga fate ro an lanaw panglum hleya heti chung hian englai point lal than ranga hian apa nun toy hi hrein afapa uzok chu ai o turin arot lok diam to ani lal than ranga chuan dar khopa chu han hle kvuta chuta vaibel tliang lar mai chu pak talpa chuan akhai erol thar kai hlimsi in khwal ron loita khian kamit alariu mai kati akum lama ero kachang ni na rual lek ni in ka hria amela ero beisaina ka mu in ka in hriat chuni anti sapa dar ko point za takin alobu khum ngata lalin afakna o ka ero ngai thlak nuam ati chi lo ti chu hai chi ani lo hle lal vek chuan aseki dom lai chu han tlak papa hele sachiela khinal khopa le kher du mi ka pasal tharal singa kut muizar ka zole don ani tabera kan chuti line hei rol thar inron kai puile ta zel hian hria du tam tak min nei tir ta e han tile sapa an mual kil te latlanga pain alo ko khom kim thap towa anni ho hian an lal ina an khol loi ta chu anep don lo ziate
apian le achezi areng la pasal thani na alan riau thu te chu anlo soiru na sakher mai lalin angiat angin pasal tharal singa aron dak chu kuvuta ral singa hian lal chu han thleka chuta avaibel paktalin chumihnu anthupui tur tak chu ngainom zetin aron soita ani ral singa ngoi de chuan chuata hanbi vuta aron hoi chu le rual chuan lalpa herol thar chanchin hi kakam hril che hian ibeng alu fia tok tura kangaya henau hi kan khomi le sa chuan ipom thengei po karing ani kan chuti lai lai ero chuan herol thar local tu te khuwa chu poihote mel zone khuwa ani zel don ti ria ilaka duwa poihote hian hun tam lo liama lu seiram hi anron kai ngei tura po kangai tak thlat chuni dar ko patan jong apa belle la thina ani to dona hun aliam le leka achi te ro kanla dapui tura kangaye ahantile a chu vele upate chu anlo thum haka anni ho chuan an khuwa chuan dar ko patan mun a om thu te anlal ngei point an thu chu arem ti sak ngei an be sei thu te anlo sei nui ver hloma an be sei angin lal point aron chang tuaya lal hian ni tuke a hei kan lu sei pui ani na awang ngot po hian ani hi kan tir liam thei ho lowang le ani hi ka khomi atan ka loilu ta ako sakna tur in thlengin tlangin kan khor sak thuai tura kangaye alo ti thuaya emi nu hian dar ko pahi lal hian engeng emote azot nuala reilwa phe chuan dar ko papo atlang nel ta ti hairol ani talo heti anin lom hlim tariu hian khuala antlai ta thaka leng len hun akai hi ala lalsung ko te point zanria an barman shramani khokhat dai do tia chal meu tan jong alanaw deuh lo mo ti tur jong ani nge mai an khuwa kholian se zola ngat phei hi chuan pasal tha an tlem lova khuwa in zani don anni awang te hian mi hring po tam tak anni ma selalle achekoi telom hlo tlat dar khu pachu dai do tia soirik ani tran towa an lal hian dar ko pahi fiana hun hi omvat se ti hi angai to na chu ani lalle ral singa te an pasal thadang dang pathum te hi anin kom ngun hle thina anni ho in tru khom hian dar ko pahi mit ngeya aro puina fialan an ngak hlel bermai he an hun nga tak hi an rin aya ma ero aron thleng don nge ni zan khachu daya sapui aron in lan tamaya he sapui hi amala tlachi alo ni lo le nga la achet na nu ma ero mu tur a om lo thung ani he sapui hi thimlim bak che kai hun vela chi chu dai rula arunin lana ama zuitu ama tiat om vel bokhian dai hla zoka aveng emoni ti turin akalna lai hi aron shut liam ve chi ani chu loya khosa chung ko somnga chuang ma te chu anral khel na satamaya emitla hian then khat rama kal ho lola anla om nual si ke pui in kop te hian mar thlir lam zawnga pui sul an pan ni in an ria he hian an ngai ati tha thei mi alo chu loi lama om nu naw le pa hote me chi hote chu atara zurin an ron tlan chuak du maya an ni hian sapuin dai avele tin an aw na sahle an aw thomin lalmual akaya me hi chuan tlangwal tamjok an liam to a tlangwal te hian an khochu dai muna ke pui niak lian tak takte an pikpal na kolai te chu an sian nga la feinen silai nen chemtum nen thal nen anin lek ther fu kani valupa pani ching tuala le soithanga te chuan an naw te chu an thunun rang leya hetianga khola en roi laya sapui kongkal la hi chu umzui lo hi an du dan ber ani helai chu loi daya sapui nu an bia an wa nuai la hian dar khupala alo om ve lek lo maya dar khupahi chimdaya a inte filren rona an saksaka chuan akho sa rang to a valupa pani te hian an lale pasal tha te thu ri in dar khupa chu an jong ru ngal leya elai muna hian akopui ber pasal tha ral chinga le zaluai tela an om ve si awangin an hoi hai view mai ral chinga me point alu thak lo pui chu a hi dru deuh to a chinga hian anawa chu hetiang huna alo om ve lo hi ajak deuh hi alani valupa pani talain ani hi zong an rin rol ani na an lan tira ral chinga hena hian kanna wareng po chu lalle amual kil temita fiana thlen zo lovin atombo mai emni chule
nge ni vo in lama atap na chin chu I hretura ka han ngai ngota tuna la hi inung la aron zui ta der silo tin valupa pakhat jok soithanga chuan mak ati thu a soi sapa ral singala in chun lama khachuan dar ko pahian a ar pui chu da na tur nang alak thu te anron ho nuwa a feimung la tura chimlam rama anram chin shula tai mun lam apan thu te han soya helai mun atang hian alaron ho lo emmon chu tia an ngai to le ta ka chuan tlemin an ngai to na azang ta deuh hleka diktakin anni ho hian dar ko pahi lalle ache koi telaka aming a hliau mayang ti mol hi an hlau ber chu ani he an ngai dan dik ni in an ngaya heti lai ro chuan tu nang huna tlangwal tu po chu kovenga tho lo hi thianga an ngai lo zalwe chuan anni chu aron fin ve vuta an bul aron thlen chuan dar ko pa jong khuwa aron kai to pin karing lo riu mai kati taila tura athok chuak ta khan chimloi venga pu au chinga inliam ta kha aron pohowa achuale hun kha sapuin dai anron vel hun ma lam shet khani in ka hriat ta khial chuni aron tita a heti anin engkim aron soifi ta ka chuan anni thian ho po annui ta haka an ngai to na lama chun dar khu pa chu a ol ru emni ti hiala an lo ngai to na chu anin thiam lo ta hle ani an sapui nu ber kaldan an hretoa sapui in koptela hlate khuwa an liam to ome ti chu an ngai to na ani awangin valupatin ro an rel ta a valupate hian kholama kaimain pasal tha pathum tele an koi te chu ram lama an kholo zau pui lama silainen liam shrim sela ti te chu an rod dan ania soitong khan tu na hian an zau pui lam atanga bu thiara thang an khopa som lai te chu an la hong lo tlatani rang takin pasal tha pathum tele an koi te chu pasal tha ral singan a ho thuaya an ni ho hi an vain mi som thum lai an ni hian khuwa po kai ma sato lovin mardai hoin an shoot ngala an liam hlot ti hian valupa pakhat jok ching to la le tlangwal rual tampui te point khuwa an luta a ma se khothim rui to nuaya chungwan lam thiang ku kara po arsi an de tur to lai chuan khotlak lama patling rual au thom an hreta thuta he an au thom an han ngai thla chiang ta hian tu te ma hi makti lo reng an talo tlak veng pa hote zinga pakhat chuan kha dar ko pakha pui thuai to khoilama nge kan tlangwal te chu anom tak ni kha sapuin ka vok alam han tak ngial done tin aron aw le tatura akara nu hote aw thom nen tlak veng chu mi huai sen te tan lo chuan lu po ngam chi ani lo tila hai chi ani lo kher mai ko chung tlangwal te makti ka ho mai chu an thum ta huka a thenjol bu ka me chertel sa la turin an tlana a thenin hriam nen an lalmual tan tlangin tlaklama an tlan khutla ta lui maya zulbu ka me cher lakai te po an cherang leya an ni ho hian mit khap kar lekin me cher nen khothim chiang ti to noya an ronin vai eng tlatang tang hloma valupa tila hlau thongin an rak nok to hi ani bera valupa hian tlangwal pathum te chu an pasal tha zau puilama ke puinu bi tura an tir liam te kautur chuan atir ta a reilo te atlak veng dai hi midang jong te hian an luta an ni thleng thlata hian an khotlak veng pa ho trong le aw zuina chang po hремang lova an lo khur cheman hial to lai hi an zukmuta ani pa ho te chuan simloi lam chu an ko khur zoi hloma an jinga pakhat chuan khabe khong lakin kha khalama khan dar khupa khan a liam ta ani khamo khanaw khan sapuin kavok pui ase turla aron bo tamaya khatilo ngat sela jong kavok mai ni lovin keima nge po hi kathinge yangle ati tham chala an jinga pa pakhat point avok no shoi lai chu sapui pakhat jok chuan a ben man thu te ma se akut lian zet chu kharol thar dar ko pangai khan achema akar lew sak thu te chu asoi chula nu ho jinga le nula te jinga la dar ko pan ke pui pani dayaron lu te ma chon lai lo mu te la lavin an khur zoi maya nu pakhat chuan dar ko pachu adar athi nuangani ti te chu asoi ta ani valupa chuan pasal thate lo nga thlen chu adu hlea masedar ko padin muntur angai to hian mon chia arwa to lo nang kan lalpa silai han la to khai hei kan pasal tha pural to la koina noya kan na wachu kan wa thlop thuai anga ye
tin aro rel dan han au pui ta thuaya anal silai in ngak ber tu chu tul topa an tho chu pui chau thin thunga lal hian silai dang pani alanei wangin heng silai pani te hi tuntuma hin helama liam jok walu patile pasal tha te hin an chu pui ani kan ria to angin lal hi pasal tha ania lal hian in venan englai point asilai thaber hi in ngaka ada nge thin ani lal silai ro la an lo thlenga chumi nuat langwal somthum vel nen silai fungthum nen akal ma satur chu anin ruat ta eta akal ma sa te hi feinen chemtum le thalnen langwal rual tampui ten an zui le a an chaklam khodai ko chung lama tangin mi puin me cherlek de fur chungin an lo ngai changa lal meu po amol kil tenen an ron thok suaka lal hian dar ko pachet la mol hi muhman adu awangin a pasal tha te hi aron fin tangat ani lal than tranga le apasal tha te hnung loka atira atirliam pasal tha ral singa le akoite an ron lut le a anni hi an ma ni kautu te khan mar dai maya an juk nang man ani ma se thui an kalma chimdai an lu chau main an ral maya kor zaw le thuk tak awang zaw zong po khothli aluan chu anati taka lamni dona zaw pikar chu aron rita suta akam vela mau kung tela arolin apok rita tur maya elahi an umna atanga pen za po tling lova nai an me cherken point chiang taka a en phak na mun ania korte kam le lama thom an hriat rol hian kor sungbon le pikara chuan ke pui nge chu aron zuang sen pheita zuai maya anung chia dar khup kol ke nge chu aron room phei det mai boka dar khup hian tum khat aron aw thota dar khup hian arin ai naya an ko pasal thale an lalte hial an lo om hi a hlau thong tila a aurola ngot po hian hai chi ani mi lo an nin me cher an lo lek al thlu maila tha ati lo hlea a ke pui mek la hian an ni hi atin zone pheiman tlatani ti chu a chejia a hailo chiang vi mai thok le kata pasal tharol le an naute an lal than sang le pa ho de chu an tol ngal huka heti rual chi hian an tan an sahimna an zon watangai tila tuma rile chun ngai an omlo top mai ma seri rum thil tak meu ani toa chumai ba ka an ma pen tlem te naya sa azonga mitle beng fing ber mai chu achapa saring emi tron tha chung chuang le sathiam ngeng boxi aron zuang thleng ti ngal mai laka hian tombo na hun an nei ngang lo autur tuar chunga an han tlan kho sup lai hi an che boilo thei to lova heti lai takhian dar khup kol ke eroin aro puina ro rum zet chu aron lantir ta chi e keipuin an valupa ching tola bo tuma achakrim lai lamli vel le kanaya an tlan hel zautia dar ko pachuan achem tum aron thlo chuak ta fo maya achem tum thlok tle phei puat hi an lal than tranga point mu chiang kermai keipui chuan akenung lam chu akhai oi ngal no pa atum la athel chiangin a hau hum tur mai boka atlan let le la hian ekte chu ache phei ta pheng phung maya akinung veilam achum lo na chu avun chawin a oder der chau hi ani dar ko pa in let thu thian a fei thazet mai amung la vu po ala vu tharman lo chu alek kho ngal vuwa an valu pa hlau thong khur zoi lo bokringot to chu ain hersan rang leya ke pui hliam ke tliak zokin kor azun khum pheile hi a huk na sa leya heti a huk thom hian a kopui pa kha a kauve ani ome ti hairol lo turin pakhat jok chu aron langle tatlat ani keipui pakhat jok in korkam le lam alu po to pakhat jok ron thokhian dar kupan a unaw pa aron zui la hi aron nang ching le ta chia heti lai takhian pasal thate point ran mun an siamin anin awkol na satalea kodai lama lo thlir tu mi puitela hlavin an tril uruto pasal tharwal ten keipui pakhat jok lim sen zuai an han mu le la hian dar ku paka konge a om tingo chu awin an rak teng tunga ma se ahun te a chethin dar kup kol ke nge chuan chu keipui pakhat jok po chu alo liam to nu alo ni he keipui liam thi nuang to hian dar ku pahi lawin alo tlan chan to ani ti te chu mi pui te le pasal tha te chuan an hre theya pakhat jok eroin alu lul choin kodai lam hi alaron vele ngut mai alo nia hetia kodai alaron nai le takher hi a unaw pa hliam to tu dar ko pahian alo la mule man tho maya
chuta anin kual ta chuan tun hun hi an ban kai ta alo ni keipui liam to pakhat jok chuan dar khupa chu arun bo man nge ya ma se dar khupa hian tingbul zuan helin athlang lama tangin ale nor tamaya elai tingbul saklama keipui ron lon sen le zuo hi nai taka pasal thale an kholalte tlangwa le khumi pui te hian an ron mu hloma etia aduk chuak chole me hi jong adar thi nuang to nen tu emachu ase to nge yang le ti chu tu terin dan po chu ani dar khupala tingbul azuan he lai ba kha an muzui lova ma se keipuin tingbul chaklama trumkhat aronin lan nuwa hukdum dum chunga pasal tharolte omna lam aron be phele tachi achu thok le khata na thel koi thlajek zuk le pikara hian nungzongin atol liam thlata puat maya elaya nungzonga atol liam chakje thian chanla akho na sa hle maya hetia tingbul oya nungzonga atol liam la hian akut pani chuan atran hun leya na thel in chaple thang nokte chu ahamin apom khom tru tamaya maute hial chu akoi pok thlatur tur tamaya athlang lam zela hian atol liam chakthla le tila tute ma hian an hei haulo pasal thate hian ka ngei tumin antin kual na saman hlea ma se dar ko pahi an eplama a tatawangin antan ka chi reng reng ani tlat lovani sakzeta keipui anung zonga atleng thlathom ahlatual tuala atira atol liam channa tingbul chu lo fing chan vedon atol liam san thom chu pui tak ani an thlang korkam oi liama atol ri thlarum rumkara hian dar khupa onge aron chuak ta phuta heta me hi chuan keipui tol liam na chan hi tu tan hai chi ani talo hle naute u man moa kan che tanga ye khonge in hriam te kha lek ula tuntum zong ka thein he sapui hi aom to nge yang le rang takin mamol lama tlana nga ye tia aw polan oma athenin dar khupa chu pui angai thu anlo aw pui chu mai tute mai po hian keipui chu dar khupa nge chuan anni ho channan thanglama apot tol liamani tila an hrevek to dar khupa hian mamol korthuk taka hian apot lu tila chu an rindan ani to ani mit khapkar leka anni hi an thlengthla an tlan thlak na lama te chuan dar khupan keipui apoliam thlak na nu ma te chu thisen nen alo sen thlaje zui to korkam an zuklu la hian dar khupa nge chuan korchunga keipui mei chu alo pot hik ten tun to mai alo nia dar khupa hian rem threzetin keipui hi korchunga leiminin rohung amin lu pui kara alo potang run mai alo nia amala alo thi nuang ve to thomaya heti chung hian han kap te u khai hei dar khup kol ke ya angam luata atol thlue tin anni ho hi aron auta chu vele silai panga chu arwal deuh thoin apuak thota heng silai panga ngot mu meu hi zong sairal thankin meu po hian athi pui tange nge ani